My correct people, I don carry another ogbonge tori come for una. This one e hot well well, na wetin don dey happen online as I dey talk to una like this. So make una come close to come hear this one. This one na concerning our Nollywood actor, Yul Edochie. Finally, yo, he don come out to come respond o, in a fit of rage as he respond to Judy Austin ex-husband infidelity claims o and child separation claims. He don finally come respond to Mr. Obasi allegation o of infidelity o and claims of child neglect o. He don come respond to Mr. Obasi. So my people, I know say una no like miss out for this hot story wey I get for una, because this one, I know say e go shake online as I dey talk to una like this. I just wan go on a short break o. Make una no go anywhere, make una relax, but then come back to come yarn una the full koko. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My correct people, una welcome back. So as I tell una, this koko wey I get for una, e hot well well. As I talk o, this one na concerning our Nollywood actor, Yul Edochie. He don come respond o, as him break silence o, as him respond to Mr. Obasi claims o. Nollywood filmmaker and actor Yul Edochie, he don unleash a scorching retort o, following the explosive resurgence o of him wife Judy Austin marriage scandal with him ex-husband Emmanuel Obasi on the internet. Make una recall say this scandal o don reignite o, as Mr. Obasi o come take to social media, come dey make claims o, accusations o, dey claim say Judy o and Yul Edochie have been keeping his children o away from him and maltreating them. Hey, una know say Mr. Obasi don recently come out to come dey yarn all these ones. According to Mr. Obasi o, he say their 16 and 14 years old children o are treated as mere afterthought o, forced to live apart from their mother and her current husband, Yul Edochie. Say like this now, the children no dey live with Judy Austin like this o, and na only God know who dey take care of those children as e dey be like this. My people, the most painful claim o wey Mr. Obasi come out come dey yarn o, na when he drop the bombshell say Yul Edochie bin dey get affair with Judy Austin o, while she still dey married to him. Say dem bin still dey get affair o, while he never divorce this no Judy Austin. Say under him own roof na him dem dey get affair. My people, this accusation, e don really throw fuel on fire to the public o, wey don come engulf the couple in a lot of controversy as they just dey busy dey throw jab o at Yul Edochie and Judy Austin. No be small thing o, after they come hear this kind of unfortunate story o. Unwilling to let this allegation go unanswered o, finally Yul Edochie, e don come go take to him Instagram o, hey, to go defend him wife and their marriage. For the post o, brimming with defiance o and righteous anger, Yul Edochie come dey blast Obasi accusation o, come dey lament o, say all this accusation are pure lies. Hey, and they just form am o for their financial gain. Hey, na wetin Yul Edochie come out to come dey yarn the public, say na pure lie. E go also dey add o, say him and Judy Austin o, say they don dey used o to all these allegations wey dem dey level against them, all this scandal o, say and they go dey unshakable to their commitment to each other. Make I yarn exactly wetin Yul Edochie come out come dey yarn. He say, "Our progress and happiness dey pain so many people. It's giving them sleepless nights. That's why they keep coming with all sorts of lies against us. Now they are paying people to lie against us." Hey, una never see anything. Una go talk tire. When you talk finish, you hug transformer. Our matter go send all of una go hospital. The spiritual forces standing with us are too powerful. You can't bring us down. If you try, you will go down. And when your downfall comes, just remember you brought it upon yourself. My people, this one na the answer wey Yul Edochie don come out to come respond back to Mr. Obasi, listen, Judy Austin ex-husband. Say all this thing wey him come out dey talk say na better lie o. He just dey talk o, he wan just dey claim pity party. Hey, my people, as he just dey respond to all those people wey don dey insult them online, join too. Say make dem believe this man o at their own risk. Come talk say there was nothing like that to say any crime, this thing o, accusation of infidelity o, all this kind of thing. It was nothing like that. This one na wetin Yul Edochie don come out to come yarn. Talk say when he meet Judy, he don already divorce this man o. Na wetin Yul Edochie dey talk. Say he don already divorce this man, and there was nothing like this thing o, say he hide the pikin from the man. So my question be say, Okay now, una talk say una no hide the pikin from the man. Then wetin happen? Why the man go come out come dey say for 10 good years he never see him children? Say Judy Austin no gree am to see him pikin. Say for 10 years now he never see him pikin. And you yourself, you no even dey with the pikin. So where the children dem now dey come dey? So make dem just carry those children give this man, unless a better war or better problem o dey come for their head, no be small thing. Hey, my people, I even come dey recently get the update to say they don even open this thing, GoFundMe o, for Mr. Obasi o, the ex-husband of Judy Austin. Say they don go open GoFundMe account, and people like this, they dey put donations o for that man account for am o. As e dey like this now, everybody dey on that man side o, because of wetin Judy Austin actually do to that man, and they can feel the pain and the suffering wey that man dey actually pass through. And when everybody now come dey with that man. So if Judy Austin know wetin good for am, make him just settle this matter, give that man him children o, make him just carry am give am. Because the deed has been done already. All this accusation of infidelity, him name don cast already for online. There's nothing they can say. Everybody dey come deny am, come say na lie o, or na omo, nobody go gree believe them o, because of their image already wey don cast online. Nobody go fit believe o. Anything wey dey come out for their mouth or listen to anything wey dey come out for their mouth again, na this thing wey people dey say a good name o is better than wealth. Na wetin dey happen here. They think say na to come online come dey disgrace themselves online. Na see wetin they don do, na see wetin their image now don really cost online, wey nobody go fit even believe them or hear from them at all. They don get better bad image, as people dey see them as a bad egg and bad example to the society. You can imagine. Now they don dey accuse her o, they don dey accuse Judy Austin of infidelity. When she dey with you, or be him be dey cheat on am under the same roof o, when they never even divorce. Na this one wey don mad netizens like this, wey like this, all of them don go against Yul Edochie and Judy Austin. Even though say they come out to come dey deny the fact o, wetin this man talk, nobody go fit believe am. Even though say na true or not, nobody go fit believe am o, because of their current status o online, or their current image online. So my people, na wetin don dey hot online as I dey talk to una like this, I say make I rush come give una for una domot as e dey hot. If una get wetin to talk concerning this matter, my people, make una rush go the comment section, una go drop una thoughts and opinion there. Na tuale for all the love and support una don dey give my page. Thank you so much. And if you never subscribe, my people, make una hit the subscribe button so una go dey notified o anytime I drop hot koko like this one. And don't forget to like and share so your families and friends go also know the koko wey dey happen online. So my people don come to the end of this segment for today. Hope